ningon mayam singgi mahut sinjaraga ibung ipa singbo heena yaifaba nungaiba wata pataba sidagi heena mapung phana sinbiba oisano naina isor ki mapugi maphamda aina ikongna khurumje aigi isai se thadopadi yamna kuire adubu aina saksakhiba isai dagi ai khudolama tamjage marakta horen isai ama khatang saksage horen marakta ani ma saksage mayamna soikhiba yawmasu mayamna ngakpigani
gãi đôi cơ môi khi mà trời xinh đẹp 또 달리 우리는 쉬고 완벽한 수업을 놓친 것은 베이비 준비한 비는 그날 Đi vào phần nào